unwabile nonwabelele enkqubo namhlanje ngoba zonke izinto besikuphathela zona zityebile and zizinto ubudinga into yokuba uzazi. Khumbula ke sisuka kwincoko nabakwa-MTN beze ne-MTN Momo for Business. Into ubungayazi mphulaphuli, especially koosomashishini abakhulayo, nintsi into ke abazayixhamla phaya. Sabuya ke sancokola nabakwa-IEC bona besikhuthaza into yokokuba kwi-weekend ye-1 ne-2 kaAugust kuzawuphinde kuvulwe for abantu abakabhalisi for unyulo nabafuna ukuyozihlola. So i-weekend yokugqibela phambi kosuku olubalulekileyo lonyulo phango November. Mphulaphula uyayibona uba tyebile naleyo. Sakubuzela nombuzo especially kwabathi i-ID ayikafiki msayisazi. Ndaqonda uba ya balekile laa mbuzo. Kwathiwa kulaa weekend ye-registration u-Home Affairs uza kube evulile, uza kunika ke iimpepha okanye idocument okanye i-ID yakho uyokhaba urejistarisha lo xa ulindile. Takwethu kunjani? Molweni tata, siphilile, kunjani kuwe? Lala, masikubulise sikwamkele enkqubeni ngenjikelanga yanamhlanje. Ngabulisa nawe abaphulaphula uthi qaba nje. Molweni baphulaphuli, ndiyazibulisela kulo mhlaba walapha esibileni. Igama lam ndinguKhula Sandi Mfengu. Ndiyavuya uba nani kule njikalanga yanamhlanje. Nkosi kakhulu ke mntakwethu. Uphi usekomani ndana apha komani? Ndisezibileni bhuti wam, ndisezibileni. Komani yezibele. Yeah. Hey, sinomdla omkhulu mani woqala kulo mcimbi wegama mani. Mabhrukwanzima, ulifumene njani eligama? Eli gama tatam ayondwintsha. I think yindlela yoba abantu bakuthi kudala bebabiza abantu aba-different from apha ekuhlaleni, yabo, indlela abayiyo. So i-influence yokuqala ye-hip hop ibingababhuti badla ngotepisa ibhlukwe, abaneebhlukwe ezinkulu, yabo. So bebizwa ngelaa ndlela ke ngoomabhrukhwanzima, ngooMyman, yabo, ngooWhatsApp, ngamatzantzanza. So me picking up eli gama, it was way to mock indlela isociety esibona ngayo xa isibona sicinga different from abanye abantu kwalapha phakathi kwayo. So ndalithanda ke lo gama, but ihambe iminyaka ndade eli gama ndali-embreyisa ngohlobo loba irepresenta i-struggle sabantu abangootata. So based on ii-writings zam is either le bhrukhwe ubhityela kuyo okanye utyebela kuyo, isindwa imali. So indlela endibhala ngayo i-based on ezo zinto, and based ke ngoku from influencer with indaba yeentsomi from o-AC Jordan, oomama uMhlophe, uyabo. So indaba mhlawumbi kuthethwe ngumntu osentsomini. So the name gave me freedom and that ndingabhala from my perspective ezingumntu ngutata, ezingumntu wesilisa owaziyo lapha ekuhlaleni. Nkosi. Right. Inoba inetwork iyakusokolisa, umgade uMaster Steve angamane ecima idatha yakho apho afuna ungaphumeli. Masitshekishe mntakwethu, isakhono sokwenza imibongo siqale njani and uyibone phi yonke le nto? Isakhono semibongo siqale esikolweni tatam, ndandifunda isigxishe. And then one of ii-class teachers zethu, uChato Sopicho, was a jazz musician, yabo. So wayesifundisa arts and culture, yabo. So izinto ezininzi ndaye ndayiqaphela phaya indawo uba man ndingabhala. Kahle kahle umculo wona kudala ndiwuthanda. Uba mandiphuhle ke ngoku kuthiwe hayi ke ndizithanda kweli cala le-poetry, it was because of him, yabo, because u-interpreta izantuza ii-poems esikolweni nezinto ezinjalo. So yinto endiye ndayithanda leyo. But ke ngoku ndiye ndayithatha serious ke ngoku after ndimetriculated, I think I was around about 2007. Yangona ndiyithatha serious ke ngoku into yakhona ke ngoku ndimane ndizibhalela izinto zam. Okay, ndiyayazi uba mhlawumbi ubunintsi bexesha abantu xa besenza imibongo okanye bebhala babhala ngezinto ezenzekayo, but ke kohluka uba ubhala ngesiqu sakhe, ngento ayibona kwi-community okanye ngendalo. Wena ubhala ngantoni mntakwethu? Ndibhala nge-identity okokuqala, uzembreyisa i-vulnerability yoba zikhona indlela endicinga ngayo
uyabo, indlela endiyiyo, indlela abantu abandijonga ndiyiyo, isociety, izinto esizithathe mhlawumbi sacinga zinormal zabe zingekho normal. So ii-perspective ezingafaniyo mhlawumbi ndingazibhala from i-perspective yomntu mhlawumbi bebelethwa ngabahlali, yabo, okanye mhlawumbi politics. Zizinto ezibunjalo nje tatam lawe, zii-issues nje endizibonayo around mna. Uthini umyalezo ozama ukuzoba uzobele abantu abamamele ke imibongo yakho uyenza okanye abafundi imibongo yakho, and ukukhula kwakho ukhulela eKomani ingaba kunechaphaza kwimibongo yakho nakwisakhono sakho? Iyakuxhasa iKomani okanye awufumani nkxaso? Abantu abamamela imibongo yam i-advice endobanika yona kuba babe open minded, ne. Zikhona izinto mhlawumbi endinozithetha, mhlawumbi ufumaniseke ndithethe nge-situation enkulu, yabo, kuloo nto bendibhala ngayo. So indaba ye-writing, you always write kwinto oyibonayo around wena okanye uboleka omnye umntu mhlawumbi uba angaziva njani ngayo. So inkxaso kahle kahle I guess into esemntwini because sonke sinecekwa uba masizise ngaphambili. Ewe, zikhona iiplatform eziba khona, yabo, ufumaniseke uba mhlawumbi but ebekukudala kodwa ngoko, but eyi, oyena mntu ufuna into uyayiyela tatam. So I guess kuba inkxaso ingekho ngako eKomani, umntu uyahamba at least utshaba adibane nalo endleleni for uphuhlisa le nto ilapha kuye emdrayivayo. Okay, khasincokole ngeminqweno yakho, amaphupha akho, uzibona uphumelela uyoma kweliphi inqanaba ngesi isakhono, and ungasincokolela nangezinto ozawuzenza kwalapha ku-2026. U-2026 ngunyaka ondenzela imincili gqithi, ewe. Khona umbuzo bendike ndawutsiba whereby ubusithi apha eKomani ii-influence zam ichaphazele njani into endlela endibhala ngayo apha eKomani. I feel like apha eKomani i-culture influence kakhulu nendlela esikuyo. Yindawo encinci lena but i-impact ye-culture, yabo, from being iKomani kwayona iyihabhu yendaba yoba i-birthplace ye-jazz. Kukho abantu abafana noMargaret Mcingana yabo, indaba yabo yoSidombi Mavi. So i-impact yabo bebengabalapha eKomani ifake kakhulu i-influence yam, and then embrace isiXhosa. So 2026 ndinee-plans ezininzi gqithi. Ikhona icwecwe endizalikhupha elithi Komani Cowboy. So kwelo cwecwe elo ndizawusebenza noNdalo EC, ndizawusebenza noMepu, ndizawusebenza no-Odwa Mfutshwana. So licwecwe endicinga mhlawumbi uba lingale tikiti lam elo, like kuba mandivakale kwezinye iindawo, kuba bekudala ndibantu ndibanika incasa nje, ndibanike incasa ndike ndibatheste mhlawumbi uba bandawuni. But ngoku I feel like ingathi abantu baredi uba bangandiva, and nesitance endikuso ngoku ndizibona ke ngoku ndiphumelela. Mhlawumbi rhini mhlawumbi from lo nyaka uzayo ndizibona ingandiphusi loo trip, nezinye iifestivali ezi-around alapha e-Eastern Cape. Ndipapasha le nto ndiyiphetheyo mphulaphula mhlekazi wam. Alright. Mntakwethu, unezinye izakhono, kwanguye no-MC. Iyababhida abantu abaninzi ke izakhono, ngenxa ke basokola ukubhalansisa. Khasincokolele ngokwamava akho, wenza njani ukubhalansisa zonke ezi talente kungabikho esilelayo? Luthando kuqala tatam, noyiphila into oyenzayo, uyabo. So being an MC kahle kahle, I had i-chance yoba mandibe nayo i-podcast yam, yabo, but kunqaba kwe-resources ngoku yaphelela endleleni. So into eninzi ne yinto mhlawumbi there's a difference within the bhaliweyo but nento oyithethayo. So engaging with the conversations, yabo, ungabi i-artist nje qha, ube yi-activist, and then le nto uyithethayo abantu ikhe bawubone umahluko kwakule nto uyithethayo, uba le nto uyithethayo uyayiphila. So lilonke indaba yobhalansa, andinothi ezi zinto zikude kakhulu because zonke zikwifield ye-art. Your photography kwilaa nto zikwifield ye-art, your poetry
just because i-against shape lena i-accommodate abantu ngeli xesha, lena i-accommodate kwabantu kweli xesha, different age groups, different audience. Alright. Dakwethu, network izawudischawula. Kancinci nje kumzuzu oshekileyo 30 seconds khawugqithise amazwi kubantu abanqwenela ungena kule industry bafane nani, especially abakhulayo. Then sizoyivala ngosinika ufumane kanjani kwi-social media platforms kwakunye nenamba. Abantu abayi-inspired mhlawumbe abafuna ubhala benobakhuthaza uba bafunde more, and then ekufundeni more babe ngabo, yabo. Umuntu makazi-embrace indlela yiyo awuba ungubani yena, angafuni ufana nomnye umntu. So i-identity, i-authenticity ifumaneka phaya ekubeni umntu azi-embrace, azijule ijacu, azingombi isifuba uba ungubani. So lilonke kwamna ndingalandelanga mhlawumbi iinkqubo ezithile, mhlawumbi ndizi-expresse ngesiNgesi ndizithini, yilungu lapha ekhaya. So umntu xa original kulapho uzawuqophoza kakhulu iminyango yakho. And then ke ngoku social networks i-page ku-Facebook, and then ku-Instagram it's uMabrukwanzim, and then you don't write the A ekugqibeleni. Yabo, it's whereby ke ngoku umsebenzi wami we-pictures and everything ukhona phaya. Emnxebeni ke pokothweni ngafumaneka kumakhalekhukhwini ku-076 627 6024. Alright. Nkosi kakhulu ke mntakwethu Mabrukwanzim, masibulele ngexesha lakho. Nathi ke siVukani FM sikunqwenelela ke impumelelo kwimizamo yakho. So eligama ulenze lisounde isimanje manje. Otherwise unguMabrukwanzima wena. uMabrukwanzima matata, i-movement. That's why ndingambhalela A upha ekugqibeleni, because you have your capitalism, your ism, your, so it's a movement. Nabani na anganguMabrukwanzima naye. Danko. Nkosi kakhulu ngexesha lakho mntakwethu. Enkosi tata, ndiyabulele. Okay. Esinqola ke noMabrukwanzim, poet, MC nezinye ke izakhono. Upha ke eKomani ngosuku lwanamhlanje ke funa ke elithuba